Үтүө күнүнэн оҕолор, бүгүн ааҕар остуоруйам Тураах хара дьүһүннэммитэ. Бэрт былыр тураах көтөр муус маҥан дьүһүннээх үһү. Кини ханнык да көтөр кынаттаахтан күһүн саамай хойут барар буолан баран, ким хайа иннинэ тиийэр үһү. Онтон саас буоллаҕына соҕуруу дойдуга ханнык да көтөр кэннинэ хаалан баран, бу дойдуга хаар хайдыан иннинэ, ханнык да көтөр иннинэ кэлэр эбит. Ол ааһан иһэн киһиргэһин киһиргэс көтөр биистэрин суустуу испит, «Хайа, бу эрэһээбит дуо? Бытааҥҥыт тугун сүрэй? Миигин иҥсэлээх диигит да хата бэйэҕит иҥсэрэн онно-манна ускул-тэскил сырыттыгыт ини?» дии-дии ааһа турбут. Ити кэлэн саас көтөр кынаттаах кэлиитэ ийэ тиит төргүү мутугар олорон эрэ, дорооболорун көтөр кынаттаах биистэрэ, бу тоҕо бытаараахтаатыгыт? Икки атах уурбут кэһиитин мин сиэтим, эһиги маттыгыт. Дойдум барахсан быйыл миигин ордук үчүгэйдик көрүстэ. Уойдум-тоттум диэбит. Дьэ, атын көтөрдөр кыһыйыы боҕону кыһыйбыттар. Тугу барытын манньылыах буолан, хайдах кимтэн хайаттан хойутаан баран түргэтиир биричиинэтин ыйыта сатаабыттар да олох эппэтэх. Аккаастаан кэбиспит. Онтон көтөрдөр мустан дьүүллээн бараннар, тураах, тур, турааҕы тутан ылбыттар уонна «Дьэ, эн хайдах түргэнник тиийэргин кэпсээ эрэ. Кэпсээбэт буоллаххына эйигин хайдах баҕарар накаастыахпыт, син биир этиттэриэхпит» диэбиттэр. Тураах моонньоох моонньоох баһын суруммут, «Олох этиэм суоҕа, ол кэриэтэ эрэйдээбэккэ эрэ маҥан быһан кэбиһин» диэбит. Көтөрдө турааҕы кутааҕы бырахпыттар да, маҥан түүтүн уот сиэн хараардан кэбиспит. Уонна эмиэ ыйыппыттар да, тураахтара син биир олох аккаастаан кэбиспит. Дьэ, көтөрдөр тураах иннин кыайан ылбатахтар. Хайдах быһыылаахтык түргэнник көтөрүн чааһынан тугу да истибэтэхтэр. Онтон тураах дьүһүн эрэ кубулуйан харааран хаалбыт уонна туох да буолбатах. Син биир уруккутун курдук күһүн хойутаан, саас эрдэлээн, көтөр кынаттааҕы суустуу сылдьыбыт.